6 ноябрь 94-й год яра, чӀогӀа дика дагадогӀу суна, тахана и хилча санна. Со ицу хенахь главный штаб Вооружённых сил Чеченской Республики, ица балха веана ву, цхьа кхо-биъ бутт бара со цига веана балха. Ицу хенахь и позици, и ду вай цунах, и главный штаб а кхуза ши даима лаьттинчигара, и профсоюз йолчигахь цхьа цӀено чохь яра тхан лахахь дехьа. Цигара главный штаб президентский дворец чу хьадаьхкина дара тхо. Цигахь ицу хенахь начальник штаба Аслан Масхадов ву. Тхо, цуьнан гӀончаши, охранехь долу наххий, цига оцу дийнахь тхайн балха долуш нисделла. Тхуна гена хьалхе уьш хьабогӀуш буй гӀазкхий, богӀий хууш дара гӀазкхий аьлча, оппозици яра, и оппозици ала луур ду суна, церан цӀераш а йохуш, цигахь цхьа нах вара, Докка Завгаев ву оцу юкъахь дакъа лоцуш, юха Ӏумар Автурхан ву, Знаменкера, иза ву цигахь, юха Хаджиев Саламбек ву, Гантемиров Беслан ву, ну, кхин а шорта бу-кх уьш. И коьрта вай къоман мостагӀий уьш бара-кх. Цара и гӀазкхий Ӏад бита а ца битина, чубахка безаш, хӀара дудаевский режим ю, хӀара иза важа бохуш, дӀаяккха еза вай, хӀинца цхьа жима тӀелеттачарна дӀасабовдур бу, цхьа ши-кхо танк яхийтича, дӀасабовдур бу уьш бохуш. Иштта и гӀазкхий бита а ца битина, тӀаккха уьш, цигахь болу цхьацца болу нах герз кара а делла, Ӏеха а бина, ахча а, бохча а делла, и нохчийн нах юххе а хӀиттийна, тӀаккха иштта гражданский тӀом баккха намерение гӀазкхера, хӀокхера Ӏедале бахка ойла яра. ТӀаккха иштта чухахкабелла оцу 26 ноябрехь, чухахкаелла гӀали тӀе и танкаш йолуш, тӀаккха и тӀом гӀали чу бахкийтина, царна дуьхьал Шамиль афганский батальон бохуш, Ӏела бохуш, Ламбада алара цунах, и Ӏела ву цигахь начальник штаба, Басаев батальоне. Ну, кхин а дукха подразделенеш ю оцу юкъахь дакъа лоцуш. ТӀаккха ицу хенахь вайн ма хаара, цхьанний военный опыт ма яцара, хӀинца хӀокхузахь иза Афганистанехь хиллачеран цхьа жима тӀамна юкъахь хьакхабелла бара, важа адам тӀом гина а бацара. ТӀаккха и танканаш гӀали чу яьхкинчу хенахь, и цара пулемёташ етташ хезаш ду, хаьхкина хьайогӀуш гуш ду, тӀаккха адам а цхьа тамашийна сурт а дара иза, адам, ну, кино чохь хуьлу иза, до цхьа съёмкаш йохуш, художественный цхьа кино йоккхучу хенахь, артисташна шайн тӀом боций хаа хууш, иштта билбелла лелаш хуьлу. Иштта иза вай гӀали чохь дара, цхьа а дӀалечкъаш вацара, я водуш вацара, я кхоьруш вацара, шайн гӀуллакхе дӀасабоьлхуш, хьасабоьлхуш, зударий, божарий, иштта просто гӀали тӀе гӀо шайн обыденный хӀора дийнахь шаьш ма-лелара лелаш бара. Ну, кхузахь и танкаш чу яьхкина юха, и дӀаетташ цара серьёзный герз ма дарий дӀасадетташ дерг. ЦӀенош тӀе а деттара цара, иштта схьа просто и кхеро гӀерташ, и дара церан тактика. ТӀаккха вай и афганский батальонера накъостий, тӀемалой уьш дуьхьал а бахана, оцу нахана Аслан приказ делла, как начальник главного штаба, цунна тӀедиллина дара иза гӀуллакх. Уьш сацо, тӀаккха уьш баха а бахана, цхьацца кегий группаш царна хӀора танкана тӀаьхьа а бовла, и танкаш йохо йолийра цара. Даже цхьа интересный момент яра, ицу хенахь кегий нах, оцу дакъа лоцуш шайгара «Жигулиш» тӀехь, танкашна тӀаьхьа а хоьттуш, и гранатомёташ, одноразовый «Муха» бохуш гранатомёт яра, и гранатомёташ етташ уьш йохийра цара танкаш. Со ицу хенахь, ицу президентский дворец хьалха цхьа фонтан яра, ицу фонтан юххехь иштта позици лаьцна, цигахь тӀебагӀахь, и президентский дворец и лардийр ду, чу бохкуьйтур бац аьлла, иштта дӀахӀиттийна тхо дара цигахь. ТӀаккха тхуна дуьхьал ицу президентский дворец тӀе хьабогӀуш бара цхьа ши урам бу цигахь параллельный. Цигахь хьайогӀуш ши танк яра, хаьхкина хьайогӀуш, тӀаккха вайчара тӀетоьхна цхьа танк йохий, оцунах детонацех тӀекхетта вара шолгӀаниг, цхьа дукха хан ца йолуш, оцу юкъахь цхьа буквально цхьа масийтта секунд йолуш, и ши танк иккхина, цу тӀера башня кхоссаелла. ХӀокхуза площадь тӀе охьа а южуш, президентский дворец хьалха охьа а южуш, и сурт хилла цигахь. ТӀаккха цу тӀера и чӀург цунна, и гусеница юкъахь йолуш йолу йоккха чӀург, трак юкъахь. И хьаиккхина хьайогӀуш йолу, железнодорожный вокзал агӀор хьайогӀуш йолу автобус. Нис водитель волчу гол чукхетта, и чӀург, и машен, и автобус юхий, Делан къинхетамца цу чохь адам ца хили, и водитель охьаиккхи цу чуьра. И ши танк еги, вуьш а до, парк Кирова йолчуьнга шайн тилбелла мичахь бу ца хууш, кхерабелла, тилбелла, иза гӀали чу юкъал дӀасахьаькхна билбели. ТӀаккха тӀаьхьахӀоьттина пехота дӀасаеддера, иза до парк Кирова гӀолла, и цӀа дӀаедда хи чу, Соьлжа чу дехьа, хи чу бахара, байар хилар цигахь, лазийнаш хьабалийра цигара, иштта хьалаэцара дуккха нах оцу хенахь. Иштта и тӀом кхин бах ца билара, иза общей сложности там 3 сахьтехь тӀом хилара цунах. Оцу 3 сахьтехь и основной техника йохийнера, тӀаккха масийтта танка хьаяьккхина, дийна ша майра болх беш ша хьаяьккхина, цу тӀера офицераш бара дукха беш, старший лейтенант, капитан, майор, иштта подполковникаш даже, яккхий чинаш йолуш, шайн Таманский дивизера наёмникаш эр ду-кх вай царех, иштта баьхкина и нах бара шайна ахча даккха дагахь. Царна ахча ца хили, дукха болчарна балар хили, цунах биснарш хьалаьцна, чубоьхкина 96-й годехь вай гӀали чуьра, вернее, 94-й годехь иза президентский дворец чуьра арадолчу хенахь, эциге подвал чохь бара уьш, чубоьхкина лаьтташ бара уьш, тӀаккха кхин царна чубоьхкина лаьттера уьш, иштта гӀазкхаша, в общем, вай цара дӀа ца буьгуш, дӀабитарх цига гӀазкхий кара бахара уьш юха. Юха царна тӀом бан суна моттарехь лиъна хир дац, потому что ицу хенахь министро массара шайнаш бац аьлла дӀакхиссина бара, и нах лебина хьабахкийтина, юха царех кхин морально цхьанне агӀора тӀемало хир болуш бацара. ТӀаккха иза, и де цхьа значимый де дара иза, ну, и шинне агӀора тӀам юкъахь, и дуьхьал чубогӀучу хенахь, вай нохчий кӀенташа, нохчий къонахоша гайтина майраллий, тӀаккха вай къомо гайтина до ши маршо, паргӀато, пачхьалкх езарий, и коьртаниг и дара, тӀаккха иза вайна хаа дезаш ду, дицдан дезаш дац.